For today's video, mga kumare, karamit tayo iti pagpakita tayo trending nga pag-ililot nga bukol ti avocado padasen tayo met mga kumare. So adangad ti pagkudkuran tayo na damat insagana ko nga pagipisukak dahito ikot oil. So binugwak dito itayon tapos pinamagaak agad-gad tayon iti bukol iti avocado. I-try tayo mo't barang mayat kanya tayon taamo tayo mo't nga bumakot tayon kailangan tayo ti pagsapsapo, pagilot-ilot kasi no bumakot kan agsaksaki man ti kasjay no kwag sakit ti digitay susuog digitay laslasag jaka mo basta kung nada mayat ka no effective. So nga ada ti nabatin lasing ko nga talaga idi deto pa nag-avocado itatan jaka mo no ada pa ilang avocado itatakot iso itry tayo mo ti agaramid kumare. So agad-gad tayo nga rodon bagta nakagatang akti paggadgada nabit ko pa nga ginatang deti paggadgada. So talong bukol ti avocado ay nabanglo ang una inranta nga talaga nga gimatang kasi ta awang amin ti kastoy ko. So nga nakapanak ijay paglakwan nga datila ko ng kastoy kat nakita kiso inalakon so adangad paggadgadan tayo jakam mo lang no manung aldaw nga nakababad. So siguro 2 days 3 days or baka 1 day mayat pa yun. Medyo napi ay mayata medyo napino deti nagatangok ko nga paggadgadan kasi ada di dadakkel ti plano no magatang ko iwa latan ti babas na impison nga gaputa adamot iso nga datin gadgadi ko. So i-try tayo mo barang hantong nga agsaksakit ti kaso-kasuan ni kumare no maka-apply ti kastoy kat mayat kano kunada effective nagmayat kuna uray anak kano pangailaw kam uray alcohol no ti pag alcohol tay no kwa kasjay ala umanay samot uray may sansala nga bukol i-try ko to pa lang ikabilati may nga bukol no makaumanayan hangko nga ikastadeta duwan tas siguro para next to man no maibus ko deta numayat tupay so kasjay pagsabali mo ti ananan ni color na nag white ag balbalimot nga ag brown no siguro awang mo ti anana deta nag change color lang. Ay, dati nagatang ko nga paggadgata ni kasi dyan
So, nalpas tayon nga kumare. Ikabil tayon. Ay, umanay siguro deto yun. So, ikabil tayon mga kumare. One, okay na deto yun. May isa lang di ikabil ko. Baka ikabil ko amin ang tutmaan nga oil na tanapan amin ayan tay bukol ante avocado. So kaluban tayo ta no may ibabad. Dati man tayo naaramid ko mga kumare. Pagsapsapo ni kumare yo, tagsaksakit ti anana. Bumakat nga miinan. Kas makita yo adan iti uban-uban. Sakto lang. Thank you guys for watching.